Merry Christmas nan dihlak cungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan phurhmi daihnak lawng lawmhnak hnangamnak pumpak cio nan cungah tlung ko seh. Tuchun i amah Pathian thangṭhat awkah a rak chuak khomi Khrih ah zumtu nu le pa u le nau vialte hna, kan fale vialte hna, Bawipa nih thluachuahnak an pe cio hna seh. I ka hmun ah biakinn khat tein kan rak ra cio hna i lunglawm tein Pathian kan thangṭhat ṭi hna le a nuam hringhran. Nanmah zong nan diriam cio lai tiah ka ruah. Kanmah zong kan diriam tuk, Bawipa zong ai lawm lai tiah ka ruah i Pathian tu bantuk i nan conglawmhnak, Jesuh Khrih nan conglawmhnak le nan lawmhnak, nan thangṭhatnak hi Bawipa nih kan cohlan piak seh law, pumpak cio amah lei ah kar kan hlannak a thuk chin thlarau le ṭhawnnak a kan pe tu zong ah cang hram seh. Hi lio caan ah kan sin te a tel a duh tuk ve nain kan kan ka ai tel kho lomi kan chungtel hna tampi nan um. Cheukhat cu dam lo ruangah inn ah a rak um i live tein a rak kan telpi mi zong nan rak um. Cheukhat cu zawtfah ruang le tlangrai ruang phun zakip ruang a si. Cheukhat hna cu state dang ah rian ruangah hmun dang te ah nan rak um hna i tu ah pum zong pum kho loin rianṭuannak hmun te zong in a rak ngaimi zong nan rak um ṭheo lai i kan in philh hna lo. Kanmah nak nak Bawipa nih an philh lo deuh rih hna. Jesuh Khrih nan caah ra, nan umnak cio Bawipa nih thlawn chuah hna seh. Nan umnak cio hmun ah Bawipa nih nan nunnak ah lam in hruai in Christmas daihnak lawmhnak hnangamnak nan cungah tlung hram ko seh ti khan hi ni caan zongah thluachuah halpiak kan van in duh ve hna i kan thinlung tein thla kan in campi hna ti khal langhter ta ka duhmi si. Culawng silo ka hmun ah tuni ah hin hmun dang ka dangdang te na kan pumhpi mi kan telpi mi zong nan um i nan dihlak cungah kan i lawm ti kha van chim ta ka duh. Khavia kha zeidang lunglawmhnak kan hun chim khawh tawk si ko seh law. Tuchun ah Christmas thawngṭha hi i thil pakhat van a lak i tampi si lem lo in a kemkik lo khi ka lak lai i thazaang tete tu la hna si tiah ka duhmi te um le cu chung tete cun thazaang peknak in Christmas message chim ka duhmi si. Pakhatnak bik ah rel ka duhmi cu Matthai ngan pakhat a hme 21. Fapa hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chung na khamh hna lai tiah a ti. Cathiang kan rel Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Christmas hi kan hmang cio i phunphun kan hmang i a sunglawi tuk. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih vawlei i ratnak a ruang hi tlang khat tein ṭial tiah bualphen le catlap khi in pe hna sehla Jesuh Khrih a ratnak a ruang hi Christmas message ah hin pakhat tein catlang tlang khat tein a maru a main kha sentence pakhat in ṭial in ti hna sehlaw kan ṭial dingmi cu tunai Bible Matthai ngan pakhat 21 zawn i a kan cawnpiakmi kha si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai ti. Jesuh na sak lai ti. Zei ruangah dah na sak lai ti ahcun a mi vialte hna kha zeiti an sualnak chung a khamh hna lai ti. Bawipa min thangṭhat siseh. Nihin i Jesuh Khrih a rak ratnak hi nangmah le keimah vialte kan sualnak chungin khamh dingah luattertu dingah Bawipa a ratnak si. U le nau hna, Pastor te nih hin keimah zong ka si tawn. Thawngṭha kan chim tikah evangelist pawl nih thawngṭha an chim tikah pastor te nih thawngṭha kan chim tikah hin kan in duhsak piak tuk ve hna. Duhsaknak khin thawngṭha kan chim tawn le Khrihfa nun kong khi tahchunhnak ah spiritual discipline kong ti bantuk, peknak kong ti bantuk, thangṭhatnak kong ti bantuk a phunphun kan chim tikah khin kan in duhsak lung hna a sik hna kan in sik tawn hna. Hetchet le maw tiah kan in ti tawn hna i voi tampi cu a ngaitu caah lungnuam lo bantuk, i phuhrunnak bantuk khi biaceihtu ko khi kan lo. Khi tikah khin nan ca nuam lomi zong khi tampi men lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih vawlei a ratnak hi Luka ngan pali Nazareth khua um lio ah Sabbath ni a hong chuak i biakinn ah a kal e ti. Biakinn ah a kal i biakinn chungah cun a lut i a hnulei cazual kha ai lak i a van sam i ti a van rel le Isaiah ngan 61 a hme pakhat kha lak cu a relmi cu zei a si? Bawipa Pathian nih thlarau in a ka khahter, sifakmi hna sinah thawngṭha phorh awkah le lung a kuaimi hna damter awk le sal i a tangmi hna sinah chuahnak thanh awk le thong chung i a ummi hna sinah luatnak i luatnak i a tangmi hna sinah chuahnak thanh awkah le thong chung i a ummi hna sinah luatnak thanh awk caah khan a ka thlah timi Baibal caang kha a rel. Cu Isaiah nih a chimmi bia cu nihin ah hin a tling cang ti kha Bawi Jesuh Khrih nih khan Nazareth khua ah a phuan. Kha tikah an khuami pawl zong cu an lau tuk i a donghnak ah cun kan thah lai an ti i lung an lak i an dawi a zaam ti kha hika i Bible ca kan rel tikah Luka ngan pali ah kan hmuh khawh mi si. Hi Bible ca profet Isaiah nih a luan ciami kum 7 reng lo kum 8 reng lo lio ah hin Jesuh Khrih hi zeidah a si zeiti ah dah vawlei ah a rak rat lai timi kha predict a luan ciami cun a rak chim chung. Mah cu a chim chungmi cu nihin ah hin keimah hin a tling ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a chim. Cu a chimmi cu sifak mi hna luatter ding ah a si a ti. Sal a tangmi hna luatnak ding caah a si a ti. Thong chung i ummi vialte hna luatnak ding caah a si e ti kha Prophet Isaiah nih Jesuh Khrih vawlei a ratnak ruang kha a chim cang. Cu ti ti tikah Indianapolis i thong inn i a tlami vialte hna chuah ding ah khin maw Jesuh Khrih a rat hnga si lo. Sifakmi vialte tiah nihin i bill pek awk nei lomi vialte hna kan bill pek vialte lam kam i homeless vialte hna phaisa petu dingah khan maw Jesuh Khrih nga a rat nga chim duhmi si nga si lo. Hi Bible nih a kan cawnpiakmi cu thlarau i si a fakmi hna nangmah le keimah kha rumnak luatnak kan hmuhnak hnga ding caah a si. Satan nih thong chungah a tlaih cang i cincik a khen cang i a kal kho ti lo i amah le mah ai tei kho ti lo i hell chung i a thi dingmi vialte hna kan cincik sual cincik vialte chahpiaktu ding ah Bawipa ratnak si. Thonginn chung i biaceihtu bawi hetchet sual ruang i bia ceihtu dingmi i thihnak a ing dingmi vialte hna luatnak kan hmuhnak hnga ding ca Bawi Jesuh Khrih a ratnak a si. U le nau hna, Johan ngan hlei ni me 47 ah a timi cu vawlei biaceih awkah ka ra lo. Vawlei biaceih awkah ka ra lo. Vawlei khawmh awkah ka ra. Nanmah nan sualnak kawl dingah le iang iang nu, chin chin nu, boihte nu ti bantuk mu, anih nu, anih nu, anih pa, anih pa, lian lian cung cung e, nanmah sualnak kawl dingah hin le nanmah ṭhatlonak kawl dingah le nanmah mualpho dingah le nanmah pawl hawi nan lo lo ti thah deng dingah le bia ceih dingah hin vawlei ka ra ṭung lo ti. Nanmah pawl zungzal nunnak nan hmuh khawhnak hnga ding ca pei vawlei ah khin ka rat cu e ti u le nau hna. Cucaah cun Bawipa hmaika ah i phurun awk kan nei lo u le nau hna. Ne ni caan ah sualnak nih a tlaihmi tampi kan um lai. Biakinn a phan lo tawk tampi zong kan um lai. Bawipa lei ah derthawm ngangmi zong kan um lai. Zahan zan zong ah sualnak chungah a tlu rilmi zong kan um men lai. Sihmanhsehlaw nihin ni Jesuh Khrih a rak rami Christmas kan lawmhmi nih hin na sualnak vialte luattertu ding ah dawkaw a rat cu ti chim ta ka duh si. Na ningzahnak vialte chungin luatnak petu ding ah Bawipa a ra. Cucaah pei i lawmh lo awk ṭhat lo cu u le nau hna. Mathai ngan 11 28 ah retheimi le thilritmi hna ka sinah ra tu ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Retheimi le thilritmi hna ka sinah ra tu dinnak kan pek hna lai ti tikah hin thil le lo kan ton poah han hi kan lak le kan sermon tawn. Aman lo ti rumro cu si lo. Zeicahtiah emotionally in lungthin i thilritmi vialte zong ka chang kho ti Pathian a si i emotionally perspective i kan chim tikah hmaan ve ko. Sihmanhsehlaw contact kan zoh a si ahcun zeidah si ti si ahcun Judah mi pawl nih hin Judah mi pawl an mipi hna kha an member pawl hna kha an zultu hna kha vancung khua na kainak ding ah cheuhra cheukhat na pek hau lai, thla na cam hau lai, nikhat ah voi cuzat cu thla na cam hau lai, rawl cuzat cu na ulh hau lai, cu bantuk cu bantuk na tuah hau lai, Sabbath ni ah cucu na tuah la lo aw, ding te, fel te, thianghlim tein, ningcang tein na um lai aw, cucu cucu na tuah lai, cucu cucu na ti lai ti kha nawlbia kha an cawnpiak hna i an zul kho ṭung lo, zaruk le 13 hrawng um ti si. An zul kho ti lo, tuah ding kha um, tuah lo ding kha um, ruah lo ding ti bantuk a phunphun kha um tikah an zul kho ṭung lo le zei an thil kha a rit chin lengmang. Cawnpiaknak an ngai deuhdeuh, phungchim an ngai deuhdeuh, an thil a rit deuhdeuh. Kan nolh lai. Phungchim an ngai deuhdeuh, atu kan contact hoi i chim ahcun crusade an ngai deuhdeuh, an thil a rit deuhdeuh. Zei ruangah an cawnpiakmi hna cu na din, na fel, na tuah lawngah na luat lai ti kha cawnpiakmi a si. Sihmanhsehlaw cu lio cu Bawi Jesuh Khrih a ra le u le nau hna a si lo a ti. Kei cu nihin ni caan in nanmah thilrit chantu ding ah ka si lo. Nan thilrit vialte kha ka pe u, ka sinah rak ra u law dinhnak luatnak kan pek hna lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah nihin ni caan in nangmah le keimah luattertu ding ah pei Bawi Jesuh Khrih a rat cu u le nau hna. CDF. Tulio kan ram dothlennak ah hin CDF kan u kan nau hna, PDF pawl kan u kan nau hna, ramca miphun rian ṭuanmi hna. Kan va kal tikah nunnak pek an ngam bak. Kan ram ca nunnak an pek ngam bak. An ca i an thi le an temtuarmi kha a poi an ti bak lo. Zei ruangah dah an pek ngam an i ruahchanmi um cu? Kan ram nih luatnak kan hmuh nak hnga ding ca a si. Kan ram cozah ṭhalo pa Satan hei ti ko usih Min Aung Hlaing kut chung in kan luat i mipi nih luatnak taksa hrimhrim in luatnak kan hmuhnak hnga ding caah cun an nunnak an pek ngam cu u le nau hna. Vawlei luatnak kan hmu la timi hmanh hi zeitluk in dah minung nih khin kan i ruahchan i kan i lawmh u le nau hna. Vawlei i saltannak chungin saltannak cu sim rih hlah democracy hmuhnak ding caah mipi zalonnak independent hmuhnak ding caah democracy hmuhnak ding caah mipi nih kanmah nih luatnak kan hmuhnak hnga ding caah hmanh ah hin an nunnak pek kha poi bak an chia lo. An chawva pek kha poi an chia lo. An nunnak pek kha poi an chia lo. Sifah harnak vialte tuar kha poi an chia lo. Zei ruangah tisan kan luat khawhnak hnga ding ca kan luat ahcun kan fanu le kan fapa le te ca ruahchannak um si lo mei? Kan nu le kan pa kan nu kan tar hna ca zongah ruahchannak a um. Kan khua te kan ram te ca ruahchan awk um. Hmailei ca kan nunnak ah ruahchan awk um cu te. Cu taksa luatnak ding hmanh ahcun pei u le nau hna zeitluk in dah minung nih hin kan vai i ruahchan i kan ni lawmh i kan hna ngam. Kan senior pastor hi thlarau mi thlarau ah pa bik kan pa tiah kan ni bochan cio mi si. Cancer in na zaw ti thawng an van thanh i na dam lo ti thawng an thanh tikah hin a thinlung tein zeidah a hlam zeidah a kaw ka cancer aho nih dah ka lakpiak khawh lai aho nih dah surgery a ka tuahpiak lai i hi ka cancer a dam lo pi pi operation a ka tuahpiak lai le aho doctor nih khin dah ka dam lonak chung luatnak hi ka dam lonak khi a ka lakpiak lai ti kha daw doctor a kawl cu a hon check tikah staff he ka chimh tawn doctor ani nih ka hmuh i Indianapolis i cancer a tuahmi lakah han a thiam cem pawl cu zatnak ah ai tel i cu bantuk cu bantuk zong a tuah hna i a tuahmi zong a senior tuk cang i cu bantuk cu bantuk pawl a si timi doctor kha a kawl. Cu tikah doctor pa nih cun nangmah hi anih na si maw pastor pa keimah cu cu bantuk ka si i na cancer na dam lonak surgery hi keimah nih operation kan tuahpiak lai i na dam ko lai a ti tikah hin hnangamnak na khat lawmhnak na khat. Zeicahtiah cu pa cu cancer a tuah lengmang mi a tuai cung tam tuk a ngei cangmi expert minung a si. U le nau hna kan dam lo hmanh ah doctor sibawi ṭha hmuh cu zeitluk dah hna ngam si lo mei? U le nau hna kan dam lo tik operation tuah tikah hin aw nam tleh thiam mi paoh nih kan tuah tiah ho nih dah ngam? Belet tleh thiam mi paoh nih van ka tluk lak ko tiah ho nih dah ngam? A thiam bak mi kan kawl. Zeicahtiah hi kan taksa kan dam lonak surgery luatnak hmanh ah pei a fit bak mi a thiam bak mi kan kawl i cu pa kan van i hmuh tikah cun zeitin kan hna ngam cia. Bawi ṭha nih an theih lai. Vawlei i case kan ton tikah DUI hna ma kan i mi tikah maw vawlei ah pakhat khat kan ton tikah harnak kan ton tikah sini ṭha pei kan kawl cu. License a ngahmi paoh kan kawl ṭung lo sini ṭha kan kawl. Sini ṭha kan kawlmi cu ka sualnak vialte ka tlamtlin lonak hi vialte kong ah hin a ka chimpiak lai a ka tawlrel piak lai i luatnak ka hmuh lai ti kha kan i ruahchan mi si. Cu tikah sini ṭha hna kan van i hmuh tikah minthangmi a thiammi hna kan hmuh tikah cun phaisa zeizat a dih zong hmanh ah kan luatnak ding a si ahcun zeitluk in dah kan hna a ngam i kan vai lawmh nan theih dih mi si. U le nau hna, Jesuh Khrih hi kan taksa luatnak ca men ah a si lo ee. Kan dam lonak pakhat hei luatnak men caah khan si lo ee. Zungzal in zungzal in aho sin hmanh i chuah khawh ti lomi Satan nih a kan tlaih cangmi thong chungah cincik a kan khen cang i kan taksa in kan thlarau in kan nunnak kan zeizong vialte zungzal in zungzal i hell i a tla dingmi caah khan Pathian Fapa hrimhrim vawlei cungah a rak ra le nangmah luattertu ding a Bawipa a ratnak si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu pei thawngṭha kan timi cu si cu. Jesuh Khrih nih hin i rak rami hi na thlarau luattertu dingah a si. Na nunnak vialte luattertu dingah a si. U le nau hna kan lakah hin zu nih maw, sal nih, sa nih maw, rithainak phun zakep nih maw, asiloah thil dangdang nih maw, thil dangdang nih maw, minung cu kan sining kan i lo lo cio caah kan nunnak a kan ṭemṭawntu thil um kho cio. Cu vialte hi voi tampi cu luat kan duh tuk ko cu. Cheukhat kan nu le pawl an chim tawnmi khaini phiat ka celh bak lo. Ka van i phiat lai ka hati ahhin ka hakar vialte he awng vial a ṭio dih le a hlam le a celh bak an celh. A duh ve mi ca cun a har tuk tak ko ai u le nau hna. Ka langhter duhmi cu si u le nau hna. Minung hi mah le sining cio in challenge kan nei cio cu. Kan mah le sining te hin lungretheihnak kan nei cio. Kanmah le sining te hin ṭemṭawntu kan rak nei cio. Hi lio caan ah Jesuh Khrih nih cun ka fa na lungre thei hlah. Nangmah luatnak ding caah keimah ka ra e ti. Israel mi pawl hi Egypt ram chungah zei si kum 400 le kum 30 chung sal an tang ati. Cu sal an tan lio ah hin Faro siangpahrang pa sin ahohmanh an chuak kho lo cu a mak tuk. Faro siangpahrang pa hi a ṭhawn tuk caah hin kumpi kum 400 le kum 30 chung dawh Israel mi vialte uk khawh hna cu. Kum 400 le kum 30 chung ta hin zei bantuk hruaitu, zei bantuk mifim, zei bantuk milian ngan hmanh nih hin an luat kho lo hrimhrim. Israel mi pawl a chuahpi kho hna lo hrimhrim. Satan hmanthlak a langhtermi si. Cu ve bantukin zei bantuk minung hmanh hi nangmah fimnak, nangmah thiamnak, nangmah hngalhnak, nangmah felnak in Satan chung na luat kho hmanh kan um lo. Satan chung na ho hmanh a luat kho kan um lo i Pathian sin a phan kho ding aho hmanh kan um lo. Cucaah pei Pathian nih Moses kha a chuahter cu le nau hna. Moses a chuahternak cu Israel mi vialte luatnak ding ca Bawipa nih chiti a thuh bantukin Jesuh Khrih kha nangmah le keimah caah a chuahter ve. A mak ngaimi cu zo van zo hmanh u law Jesuh Khrih kha a hung chuak le cangka na ti cu Herod nih than a duh ma ti. Herod nih kum nih tang ngakchia than hna le cangka khoi ka dan kal ti kha Egypt ram ah an zam ti cu. Vanmi hna nih a kawh hna le Joseph le Mary le Jesuh Khrih cu khoika dah a tlikter hna ti ahcun Egypt ram ah an kal ti. Moses le Israel mi pawl zong Egypt ram ah an um. Egypt ram in a chuahter hna. Jesuh Khrih zong Egypt ram ah cun a kalter ta. Egypt ram in a chuahter ṭhan ti. Cuti si ahcun Jesuh Khrih hi ka zawn hmanthlak kan cawnpiakmi cu Satan pennak chung i Egypt ram chung sal a tangmi Israel mi vialte Moses nih a chuahpi hna bantukin nihin i kan mi vialte hna zong Satan pennak chung Jesuh Khrih nih chuahtertu ding a Bawipa a rak ra ti hi hi nih hin dawh biakam thar le biakam hlun he a kan pehtonh piak cu. Cucaah application bantukin thazaang pek kan duhmi hna cu nihin Jesuh Khrih hi na lungretheihnak ah an luatter khotu si. Addicted pakhat khat na nunnak an ṭemṭuantu chung zong an luatter khotu si. Na thlarau luatter khotu si. Na fapa nunnak luatter khotu si. Na fanu nunnak luatter khotu si. Zan zan in i pum lomi ka sian an herh tuk. Kan fapa Philip Bawi nih tehte kha. U le nau hna, minung sinak na tei khawh lomi thil tampi um. Hngalhnak cu a ngeih ko, knowledge, information cu a nei ko nain transformation, nunnak i thlennak taktak ah a hngalhnak lawng in a ti kho lo. Cucaah Pathian Thiang Thlarau nih a hon lakpiak, a hon bawmh tikah cun teinak nun a petu kha Pathian a si. U le nau hna, nu le pa hna, na fa kongah, na nupi kongah, na pasal kongah, na family, na chungkhur khar kongah, nangmah personal na pumpak nunnak ah Ṭemṭawntu na ngei lai, thilrit na ngei men lai. Luatnak an pe khotu Jesuh a si. Na thlarau hrimhrim luatnak an petu Jesuh Khrih a si ti kha tuni Christmas ni the message si ami thawngṭha biatak cu a si. Cucaah aw Bawipa, vawlei doctor ṭha hmuh hmanh a va nuamh tuk ning. Vawlei i ka mit surgery tuahtu ding hmanh ah mit sibawi ṭha hmuh a hei nuamh ning. Zungzal nunnak in luattertu sibawi ṭha bik Pathian Fapa Jesuh Khrih nangmah kan ngeih cu kai lawm tuk e ti hi kan lunglawm chimnak si ko seh ti hi pakhatnak ah chim ka duh si. Pahnihnak, Maika ngan panga hme pahnih sihmanhsehlaw Bethlehem nangmah cu Judea ram chung i a hme bik khua na hna lakah naa tel ve nain nangmah chung Israel uktu a chuak lai. Israel ram hi ram hme te a si. Israel hi vawlei cung i Israel mi vialte atu lio ummi hi million 15.3 million 15 le datama pathum an si an ti. Amah Israel ram i ummi hi 7.5 pasarih datama panga 7.5 million hi Israel ram ah an um i America ram lawng i ummi Israel miphun pawl hi million paruk hrawng an si. New York hrawnghrang le bang khi cu khi Israel mirum lawng te an khat. Israel mirum sizung ṭha ṭha vialte hi Israel mi pawl. Israel ram hi square mile in a meng in meng 8469 a si Israel ram khi mu. Meng 8469 a si. Lairam hi Lairam hi meng 13907 si cu. Israel let hnih in dawh Lairam hi a ngan deuh cu. Kan Lairam kha cheu hna seh law thlanglei le chaklei tin cheu hna seh law zatceo hrawng lawng khi Israel ram si aw. Lairam hi dawh a ngan deuh tuk aw. Indiana State hi square mile in thong 30 le thong reng lo um cu. Indiana State hi ṭhen li ah ṭhen hna seh law ṭhen li pakhat te lawng kha Israel ram si cu. Catlok in Israel ram hi a hme te. Vawleicung map i kan chim si ahcun mak ka pen a ngan nawm ni deuh vak i voi khat hei de ding hrawng hrang te lawng kha a mi taktak Israel ram chim tlak te si. Catluk cun a hmemi ram hi a si. Israel ram hi catluk cun ram hmete a si nain nikum ah khan tourist pawl hi ting thum le thong sawm ko hrawng Israel ram ah an kal cu. Vawleicung i tourist pawl an hmumi hi billion ve hrawng an hmuh ti cu 2.43 billion hrawng an hmuh ti cu. Israel ram i an paw an i cawmnak a ngan bikmi hi zei si ti si ahcun tourist pawl in an hmuhmi tangka si an ti. Au thi thi deng kan i sign le kan tuan kan tuan le 40 kan va kal le kan va kan va den che Israel ram ah kan va den che la num hmun an rak ei viar. Pathian nih a dawtmi hna cu midang nih an ṭuan lai la anmah nan ei la ti cu nanmah kha Pathian an daw hna lo tinak si lo. Kanmah pawl nih kan ṭuan lai la a dawtmi pawl nih an ei ko la. Thideng in mi kip nih au ṭhinak kan salary an thideng kan ṭuan le Israel mi pawl nih an to hmun in an khua an ram kan va kal le ek pe an rak kan ei piak ko. Israel ram hi ram hme te a si nain Southeast Asia ram chung khi Tuluk te hna nan hei hmuh cu mu. India te hna nan hei hmuh khi mu. Southeast Asia vialte le Middle East khi karo hrang i zinan chuahnak pawl kan timi Middle East vialte ah khin Israel pawl hin an thei lo si an rum ning khuaruahhar si ti si. Catluk cun Israel hi ram rum taktak ah ai cang. A ngaingai takte ti lo ahcun a chuakmi um maw ti ahcun a chuakmi nak nak hmanh in khuaruahhar in a lut lei lawng te hi phaisa a si. Catluk cun Israel ram hi ram rum ah hin Bawipa nih a ser. U le nau hna, a ruang Micah a ngan tunai i panga pahnih ah Bethlehem khua, Judea ram mi Bethlehem khua, nangmah cu khuahme te na si lo. Zeicahtiah nangmah chungin Jesuh Khrih Messiah a chuah lai caah khong an pian na cang lai ti i Micah nih a rak chimmi hi Jesuh Khrih tiang lawng hmanh si lo. Nihin ni caan ah Bawipa nih a dirpimi Israel, Bawipa nih a venmi ram Israel hi khuaruahhar lianngan in Bawipa nih thlaw a chuah ciammam le nihin chuah ahcun vawlei pumpuluk ah theihmi ram ah a cang. An fim ning khuaruahhar si. Scientist minthang vialte an chuak. Research tuahmi pawl nih an chim ning ahcun Laimi hi minung tam ngaite kan um cang i millionaire dollar in millionaire pei kan um hnga ka thei lo. Israel cu 15 15 million 15 point hrawng a simi million ah khan minung ting hnih hrawng dawh millionaire an um an ti cu. Tuak le kan i Chinmi hi vialte hi millionaire panga paruk pahra kan um hnga maw ka thei lo. Sihmanhsehlaw annih cu i ram hmete si nain a million bak i millionaire pawl hi minung ting hnih reng lo an um an ti billionaire zong an um. Atu i nai Palestine ka hrawng hrang khan Iron Dome na kan hmu ko kha. Ruah sur bak in dawh bom he sur aw. Hamas pawl nih a kah Bible calhun kan zoh tik zongah Israel hi ram li ram nga nih an bawmh peng an tei lo. Hi tlawmpal kan van kir i nen hu zongah tampi ah a pawngkam i Middle East pawl nih ram tam tuk nih an bom i an kah an tei lo. Nihin zongah Hamas nih ruah sur bak in hechet na maw tiah bom a surter nai. Van bak ah khin hechet na maw tiah Iron Dome nih hechet na maw kah thluahmah le an tla thluahmah an ril thluahmah. A kham khawh lomi zeimawzat cun um ve sihmanhsehlaw tla dih sehlaw vutcam ah ai cang dih lai Israel khi. Cutluk cun a ven Bawipa nih ka langhter duhmi cu Bawipa nih khuahme te a si nain a dirpi. Bawipa nih khuahme te zeihmanh a si rua lo tiah kan ruah kho nain Bawipa nih thluachuahnak a pek ciammam le hi dirhmun i a dirnak vialte hi Bawipa thawng a si u le nau hna. Lai miphun zong hi a luan ciami kan nunnak zong hmanh si. Khuahme te dahawh kan si. Hmete kan si nain Pathian nih a kan zaangfah le nihin ni caan ahcun a lianngan taktakmi a Bawipa nih a kan ser cang. Kan hnu ah ram sarih ramriat Europe ram ka va tlawng i Mirang holh a hau lo. Kan va kalnak paoh ah Laimi lawng te sui te na dim dim te na ngun ngun te na a phunphun nih na kan check khiar le rawl kan ei pi ti kan din pi kan et la dam tein ni 20 ni 30 chungah kan tlamtling tein ka Indiana kan phan ṭhan. Kan Pastor Reverend Thawng Lian kan hnu ah Southeast Asia ah hong veina a va kal. Korea hna a va kal, Japan hna a va kal le iang iang hei ti tha tha hei ti hlawn hlawn hei ti bantuk ma na tong lawng ten se ko min la bawi nu. Cu hna pawl nih cun rak thakhiar dih. Kan nu ah hin Palewa i kan GS pa hi CBC USA nih an cah. Palewa kan GS pa hi CBC USA nih an cah la dakaw. A ra le a tlung le Palewa a chimmi cu America ram pumpiluk tlawn na duh a si ahcun Mirang holh thiam a hau lo. Hal ka holh na thiam ahcun na duhnak paoh na tlawng kho lai ti. Ka holh thiam hau lo, Mirang holh thiam a hau lo, hal ka holh na thiam ahcun American ram pumpi vialte khi khoika paoh na kal kho dih lai ti. Cu lawng si lo atu le bang cu zei an ti cang vawlei cung hi pal na duh ahcun hal ka holh na thiam ahcun a zan ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ngaingai takte ti hlan lio ahcun Kawl tlawng bia le tipil bia ti si kan phungthluk ah Kale hrawnghrang a phanmi minung nih hin duh tawk kan hlen khawh si. Kawl lei a phanmi kan rak um lo cu. Atu cu vawlei cung pumpuluk kan phak khawh dih cang cu. Cucaah Prophet Micah nih a chimmi cu nangmah Bethlehem khua khuami te na si na naw na chung i Jesuh a chuah ahcun khong an piak kan ser bak lai ti. Nangmah zong hi minung mithmuh ahcun miniam te na si kho. Mi sangpi zong kan si kho ko. Mi ngan deuh kan si kho, mi hme deuh zong kan si kho, mi rum deuh, mi sifak deuh kan si kho. Pathian caah a poi lo hrimhrim. Pathian caah a poi lo hrimhrim. Bawipa nih David a thim tikah a u le patumtum patlangtlang kha zoh lem lo. Chunglei kha zohmi si. Nanmah chung zong, nangmah zong, na fale zong, na chungkhur khar zongah na taksa, na sinak kha biapi tuk lo. Na fim tuk lo zongah poi lo. Na thiam lo zongah poi lo. Na hngal lo zongah poi lo. Na sifah le na rum kha biapi si lo. Na chungah Jesuh a chuak maw ti hi si u le nau hna. Na chungah Khrih a nung maw ti hi si. Na chung i Jesuh Khrih a um a si i a nun ni si ahcun Jesuh a chuah ahcun nangmah cu million ngan ah Bawipa nih nikhat hnu nikhat an ser thluahmah ko lai ti Pathian biatak kan hmuh khawh mi si. Kan nunnak cio tu ah Bawipa tu chuak hram seh. Kan nunnak tu ah Bawipa cio nih kan uk hram seh. Kan lenglei sinak hi Bawipa nih a sei unsa mi si lem lo. A sei unsa mi cun na thinlung na nunnak Khrih hmunhma a ngeihtu hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti kha langhter ta ka duh. Pathumnak van chim ta ning mifim pathumnak kong langhter ka duh. Mathai ngan 2 11 ah inn chungah khan an va lut i ngakchia kha nu Mary sinah cun an va hmuh. An khup kha an ni bili an biak, cun an za chung khan laksawng an chuah hna i an pek. An laksawng hna cu sui, frankincense, zihmui le mura zihmui an si. Mifim pathum hna nichuahlei mifim ti si. Annih hi Middle East pawl i a lai i ummi an si. Nichuahlei mifim pathum hna nih khan a ti. Van kha an hon zo i arfi kha tu bantuk in a ceumi pi na hei hmuh ṭheo lai cu. Mah kha arfi pi kha an van hmuh tikah law Messiah a chuah ṭung an ti. Messiah vawleicung mikhamtu siangpahrang hei a chuah hi an ti. Zeidah an tuah ti si ahcun cu Messiah khamhtu biak dingah Pathian va biak dingah hin an i thawt. Kan Bible ca kan zoh tikah mifim pathum hna an va phak tikah khan zeiti baby a ti lo, infant a ti lo, zeiti child, ngakchia. Cucaah scholar pawl nih an chimmi cu kum hnih le cheu cu a rau lai an ti. Tukale mi pakhat va biak ruah Bawi Jesuh Khrih biak bak ah kum hnih le cheu bak dong kal e vanlawng um lo e motor um lo e motorcycle um lo e bank ah tuk zia kho si lo e McDonald cawk kho si lo e. Zeitindah an tuah? Kalauk bak ah khan facang he chiti he tithawl he a phunphun an rawl. Kumpi kum hnih chung khualtlawnnak i thil tim le bang a har lai ning khuaruahhar si. Nausem nei mi ca le bang ahcun khar si the zei he se la la buai thlak chinchin la. Ka langter duhmi cu kumpi kum hnih chung an i thawl an va kal Jesuh Khrih kha kum hnih le cheu hrawng ah an va phak cu. Nangmah hi arfi zoh thiam si law Messiah a chuak lai hi e ti ka hmu law na kal huam na kal huam ahcun kan kal huam hnga dek maw tiu? Kum hnih le cheu cu sim hlah u le nau hna ka dual minute pahra i hlatnak hmanh ah kan rat huam lo hi. Si lo maw? Fiangtlar te hei chim ko ahcun hi tluk i Bawipa thangṭhat dingah zarhpini zarhkhat te hmanh pei kan i harh hi. Annih cu kumpi kum hnih le cheu bak cu Pathian biak ruah an kal hnawh ko. An chawva, an sui, an ngun, an busy lai lo tiah ruat lai ci u. Arfi zoh thiam te hna hi cu nang le kei te hna kan busy mi he tahchuan awk tlak lo, an busy tuk la. Ka ruahhar tuk rian he khai he nei cio min sinain cu a nungmi Pathian va biak cu a phu bak ko an ti ko. An kal hnawh. Mifim pathlinak pa kong an ṭialmi Artaban kong cu history tuan biaṭial pawl nih an ṭial le ka rel i kumpi kum 30 le kum thum a rau an ti. Jesuh Khrih vailam an tah lai lawng ah va phak khawh e an ti. Tuak hmanh u, kumpi kum 30 le kum thum chung pakhat Jesuh kha a va kawl i Jesuh Khrih a va biak. U le nau hna, Pathian nih nang le kei cu a kan zaangfah tuk le kan um hmun te hin Kan um hmun te mim te le mana a tla Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan um hmun te Pathian bia ngaih ding um. Kan um hmun te ah biakinn te um. Ni ni kanmah bantuk biakna ngei lomi an tam tuk te. Nihin Christmas ni hna hi vawlei tang ai pummi an tam tuk haw. Hla hmanh to thong hi a sa ngam lomi an um haw. Muslim ram hna cun atu ah hin aw kan i pum ah kan thai la kan tha la ti phang haw. A thli tein vawlei tang ah an lu le Pathian an thangṭhat awk atu hi. Nihin ni nihin ni ka chim i a phungchim sa tuk la ngaih ka huam lo na timi hi aw vawlei cung minung tam tuk nih cun atu ka chimmi thawngṭha thei rih lomi tam tuk an um dah. Aman in cawk len hmanh an kawl len hmanh an hmuh khawh lomi Pathian thawngṭha bia dah. Nang le kei cu Bawipa nih kan zaangfah le kan hmuh hi u le nau hna. Cucaah cun zeitluk dah Pathian dawtnak a lian ngan. Mifim pathum hna hei ti ko si a minung kho cu pathum kan hei ti lengmang ko ca pathum hei tuak ko si lo. Mifim hna nih zeitluk in dah Khrih biak khi an i lawmhnak a si. Arfi kha an hmuh ṭhan caah lunglawmhnak nan khat. Lampi chikkhat cu an tlau. Arfi a tlau an hmu ti lo. Sihmanhsehlaw an hmuh ṭhan tikah zeiti lawmnak in an kha. Zeicahtiah a tlau thai lai le Pathian kan bia kho sual lai lo ti an thin a phang tuk. An thin a phan tukmi an lungre theih tukmi cu arfi a tlau lai le Bawipa ka bia kho sual lai lo ti hi an thin a phan tukmi si. Cu tikah arfi an hmuh ṭhan tikah lunglawmhnak in an khat. Zei ruang ah dah lunglawmhnak an khat? Pathian biak khat ho an caah a thlum bik le Bawipa va kal i a ka hram hmai va kun i maw ti va biak khat ho an caah a thlum bik le nuam bik an timi si. A leng i nikhat umnak in Bawipa hmai i na temple chung na biakinn chung ni thongkhat um ka huam deuh tiah Salm nih a kan cawnpiak bantukin Pathian biak an nunnak ah tihal i an hal i rawl ṭam in Pathian minung hna cu an ṭam tawnmi kha hi nunnak zong nih a kan cawnpiakmi a si ti kha van langhter ka duh mi si. Donghnak bik lei ah chim ning ka duhmi cu hi si palinak ah Bawi Jesuh Khrih vawlei ah kan ca i a chuah tikah hin minung tam tuk nih dawh thil hem pek. Pakhatnak ah Pathian nih a fapa ngeihchun a pek. Pathian nih a fapa ngeihchun a pek. Zan zan ah Reverend Enoch pa te nih a kan cawnpiak a kan chimmi tlawmpal tein summary kan lak piak hna lai. Pathian nih nihin ni a kan pekmi hi a chiakhami a kan pekmi si lo. A neih hlei an kan pekmi si lo. Ṭawn a zong an kan pekmi si lo. Duak dak ti accident nih a cangmi ruangah kan pekmi zong si lo. Van le vawlei ser hlan in Jesuh Khrih nangmah ca pek ding ah timhtuah cangmi si. A neihmi vialte lakah a hlei hlua si lo, a ṭha bikmi kan pekmi si. Thongkhat nei fangkhat ca pek bantuk khi si lo. Thongkhat nei thongkhat pek he kana khat. A neihmi lakah a ṭha bikmi, a neih chunte a ngeihmi pakhat te bak kha nangmah an pek si u le nau hna. Nang zeidah na pek? Na ngeihmi lakah a ṭha bik ma na pek maw? Zeihmanh in na rel huam hau lomi na kir hnawh i na hei hlam ti lo dingmi khi dah na pek? U le nau hna Bawipa nih cucu kan pekmi si. Fapa Jesuh Khrih hi holy holy a thiang a thiang tiah vancung ralkapbu vialte nih an thangṭhat i an biakmi Pathian bak kha Philippi ngan pahnih ah a kaltak. Bawi sinak a kaltak. Thangṭhatmi sinak a kaltak. Rumnak liannganmi sinak vialte a kaltak i vawlei ah rai cawrawinak kuang a hong chuak i nihin ah nangmah le keimah ca bak ah vawlei cungah a nung i kan ca bak ah a nunnak a pek a thi ti. Bawi Jesuh Khrih nih nunnak pahnih pathum pi ai ngeimi si lo. Pakhat te ai ngeimi te kha kan pek. Lamkaltu vialte hna minung pahlei nih zong nih Jesuh Khrih thawngṭha nangmah le keimah kan theih khawhnak kha vawlei cung a theih khawhnak hnga ding caah minung pahlei li nupi an nei ve fa an nei ve nain an kaltak bak i Khrih caah an thi. U le nau hna missionary vawlei cung missionary vialte nih an nunnak an pek. Kawlram ah Jason a rak ra. Jason a rak ra i nupi pathum a nei. Pakhatnak a ra. Lampi ah thi. Pahnihnak Kawlram ah thi. A fale a ngeimi an thi thluahmah. Amah zong a nunnak a thi. Columbus ummi Jason cu ngaingai takte ti lo ahcun amah cu siang a rak kai lio zong mifim cathiam taktak minthang a si. Nangmah bantuk keimah bantuk in inn ṭha, motor ṭha, lo ṭha ngeih hi a duh tuk ve te. American life i American dream i um hi a duh tuk ve te. Mihrut ah ma kan ruah. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah nih Pathian biatak kan hngalh khawh ve nakhnga Jesuh Khrih kan hmuh khawh ve nakhnga ding ca tiah amah nunnak lawng a pek si lo, a nupi nunnak a pek i a fanu le a fapa nunnak vialte a pek i nunnak a liam. Carson ra Laitlang ah nunnak ai pe. Bawipa nih nangmah an dawt tuk. Pathian minung hna nih an in dawt tuk hna. Missionary hna nih an in dawt tuk hna, an kan dawt tuk. An nunnak an pek dih, an zeizong vialte an pek dih. U le nau hna, tuchun i rami hna, i check tuah si ti ka duh. Lawmnak kan hman rualrual hin Bawipa ca kan nih zeidah kan pek ve? Fangkua fanghra kan pekmi khi ai lawm lai ti ah kan ruat maw? Zakhat hrawnghrang lai lei kan hei kuatmi hna nih ca Christmas tuahnak kan timi vial khan Bawipa ai lawm lai tiah kan ruat maw? Siloah Christmas ni te dak kan von ratmi hi Bawipa ai lawm tuk lai tiah kan ruat maw? Kan i man caan te duak ti kan hei kunmi ruangah khan Bawipa ai lawm tuk lai tiah nan ruat maw? A ngaingai tek te thil Bawipa di riam hnga maw kan dawtnak ah hin ti hi check si ti ka duh. Hawi dang nih an nunnak vialte an pek, an caan vialte an pek i nang le kei nikhat ah suimilam pakhat kan pe kho lo. Nikhat i suimilam pakhat va chiar si zarkhat ah nazi pahnih Bawipa thangṭhatnak ah caan kan pe kho lo. Zarkhat cu chim rih hlah, thlakhat ah voi khat hmanh caan kan pe kho lo. Thlakhat voi khat cu chim rih hlah, kum khat ah Christmas ni lawng hna voi khat lawng hna caan kan pek khawh a si ahcun kan Bawipa kan pekmi hi a hmai kan khap hnga maw? Ka langhter duhmi cu si u le nau hna, Bawipa nih zeitluk an dawt ti cu nangmah tein i tuak ko. Zeitluk dah Bawipa nih dawt ve ti cu na nunnak ah i tuak ve lo. Jesuh Khrih nih hin rami nih hin cun an dawt tuk hi aw. A nunnak an pek hi aw. A zeizong vialte an pek hi aw. Pathian nih an dawt tuk hi aw. A ṭha bikmi zeizong vialte an pek hi aw. Missionary hna nih mirang hna nih midang vialte hna nih an nunnak le an nupi le an far ti tiang an pek dih i Bawipa ca an nunnak an pek i na ca thawngṭha na theih khawh ve nak an nunnak an pek lio ah hin nang kei a min lawng in phundang in olzaang tuk lawng in Khrih hnu kan zul sual maw ti hi tuni caan ah chim le langhter ka duh si. Bawipa sinah lunglawmhnak hla kan sak rualrual hin Bawipa sinah kan nunnak kan caan kan sining hi pe cio hna si ti sawm kan duh hna. Bethlehem khua an phan. Milurelnak um tunai ka relmi ah milurelnak ummi Bethlehem khua an va kal tikah Bethlehem khua cu khua mete a si. Milurel lio a si tikah business a ṭhat lio a si ka chim cang. Cuka lio milurel kan ti khua tlung tampi an nei an arti hna kha hei ta ko si an arti te pawl hna man ngai lai cu an facang hna man ngai lai cu an busy lio si peak season bantuk dawh si ve lai cu Bethlehem khua busy tuk an i man lo tuk. Cuka minung tam tuk an phak tikah zei si si hmunma an ting ti lo there is no room ati. An ca hmunma ihnak hmun an ngei ti lo ee. Ne ni caan American life hi busy life bak si. Pumpak cio aho hmanh ai mi hi kan um lo. Aho te chung hmanh hi a thu huar ko mi hi kan um lo. Kan busy cio. A zei khi kan hei tuah cio na nga. Aho te chung hmanh hi a thu huar mi hi kan um lo. Kan mah le cang kan busy cio hna le. Bethlehem khua bantuk kan si. Hi lio ah hin Bawi Jesuh Khrih hmunhma ngei lo sul ve hnga maw ti hi ruah lo awk ṭha lo. U le nau hna nifatin te ni chiar te na rian ṭuannak na khuasaknak na chungkhur khar na pawcawmnak na siangkainak lawng te na tuak lio ah hin Jesuh Khrih hi hmunhma nei ve hnga maw ti hi ruah lo awk ṭha lo. Kan nunnak ah Khrih hmunhma a ngeih lo sual a si ahcun nihin i kan busy mi vialte hi van ah kan i kalpi khawh dingmi pakhat hmanh um lo. Kan kawl lengmang mi sui le ngun chawva vialte zeizong vialte hi a dih tikah hi ka hmun i ruak vuinak program tikah hin a dihlak tein kan kaltak dih te la le kan pum te lawng khi hika hmun ah ruak kan suan te la le khi ka thlan ah a dih te ding mi si. Cucaah Khrih kan nunnak ah Khrih kan chungkhur khar ah Khrih kan nunnak ah hin hmunhma ngei lo sual hnga maw ti hi hmunhma ngei ve vaw ti hi thazaang la hna si ti hi sawm kan duh hna hna si. Cucaah nihin caan ah Khrih caah hmunhma ngeimi zumtu si hna si law Bawipa thangṭhatnak ah hmunhma a ngeimi si si law Khrih nih a ṭha bik a kan pek bantukin kan nunnak a ṭha bikmi kan caan kan nunnak hi Bawipa ca pe ve hna si law Bawipa nih hi tluk i sal sinak vialte hell in a kan luattermi hi Bawipa sinah lunglawmhnak thangṭhatnak he nunnak hmangṭi hna si ti hi tuni caan i thazaang pek le sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.